tongo. Patal Kanya nwng thik kwlai tongdi. Patal Kanya nwng thik kwlai tongdi, nwng jodini thik kwlai tongya khe nini bwchangni rignai bophuru kengno nwng sama glak. Nini bwchangni rignai kengwi nwng salsa salsa sabukcha khlai nwng ma kharnai. Bono nono ang tini kok rwgo. Nono ang tini kok rwgo Patal Kanya, nwng tini jodi se Maharaj ni against o, Tiprasa ni against o kok samani yakarya hwnkhlai, chini Maharaj ni against o kok samani yakarya hwnkhlai nwng salsa salsa nini bwchangni rignai kengnai. Jotono khulumkha, jotono ani kha kaham tai chobani chibai, ani slai okra chakra rokno ani kha kaham tai khulumma yapharo. Tini ang live o ma phaikha, tamani karone chini Patal Kanya tai Reboti Mohon ni kokno khwnawi ang tongwi maliya. Tini je sao bok, Patal Kanya tama hini sa, Tipra Motha komornani nai tongkha. Tipra Motha thwinani nai tongkha hini sao. Tipra Motha thwitwn, thwiyatwn, Tipra Motha komorthwn, komoryathwn, nwng tini Maharaj ni je against kok samani se loi saridi. Patal Kanya, nwng tini Maharaj ni against je kok samani, Maharaj ni against kok saka mane Tiprasa ni against kok saka. Nini dara twi, nini dara twi jodi Maharaj jekunu mungsa wngkha hinkhe, nwng Tipra hasteo tongnani bagwi nini jaga tongglak. Patal Kanya nwng wansuk di, nwng salsa, nwng salsa Tiprasani bagwi khorang tisai kok sai phainai borok. Tiprasani bagwi, Tiprasani kahamni bagwi kok sai phainai borok. Khorang chirkhogwi kok sai phainai borok. Bangladeshi go back hinwi kok sai phainai borok nwng tini biyang kwma. Nwng tini tamani kok samaliya? Bangladeshi go back hinwi tama hinmaliya? Tama tini Tiprasani bagwi tama nwng kok tisa kok samaliya? Tiprasa hamkraini bagwi tama nwng kok samaliya? Nwng tini Jonota Party hinwi se nwng tini phatar hasteni phainai wanjwi toksano se nwng tini support khlaiwi nwng tini phatar hasteni phainai borokno se nwng support khlaiwi tini nwng Tiprasani against o, Maharaj ni against o nwng kok sai tongo. Patal Kanya nwng thik kwlai tongdi. Patal Kanya nwng thik kwlai tongdi, nwng jodini thik kwlai tongya khe nini bwchangni rignai bophuru kengno nwng sama glak. Nini bwchangni rignai kengwi nwng salsa salsa sabukcha khlai nwng ma kharnai. Bono nono ang tini kok rwgo. Nono ang tini kok rwgo Patal Kanya, nwng tini jodi se Maharaj ni against o, Tiprasani against o kok samani yakarya hwnkhlai, chini Maharaj ni against o kok samani yakarya hwnkhlai nwng salsa salsa nini bwchangni rignai kengnai. Tai sani muchungo chini Reboti Mohon. Chini Reboti Mohon bo tini sao je Maharaj ni chaya nwngya karwi chini Maharaj chini bubagra tini lamao mai twi chaya karwi bo thwinani bagwi achuknani baidho wngkha. Bo aya khlai pati maya karwi aya khlai ma thwinai hinwi se samani. Reboti Mohon, nwng tini MP wngkha, nwng tini MP wngwi nwng Tiprasani bagwi tama kok saka? Nwng MP wngwi Tiprasani hamkraini bagwi tama samung khlaika? Nwng tini MP wngwi nwng tini dophani bagwi tama kaham khlaika? Nwng wansuk di. Nwng chini Tiprasani bagwi kuno kok thaisa kaham nwng kok thangwi samaya ko. Jara tini chini bubagra, chini o hani bubagra, chini Tipra hani bubagra, chini Maharaj, chini Tiprasani bagwi khakla bukhurubwi, muktwi khiklaiwi, karabwi, bo tini chaya nwngya karwi tini bo lamao achuknani hinwi ma saklaikha. Srwni bagwi? Nini bagwi, ani bagwi, chini bobisotni bagwi, chini jotto dophani bagwi, chini Tiprasa dophani bagwi. Nwng tini Maharaj ni against o kok sai tongo. Chini Maharaj tini chaya nwngya karwi khakla bukhurubwi chini Tiprasani bagwi kok sai tongo. Nwng si bubagrani against o nwng kok sa? Si bubagrani against o nwng kok sao tini? Wansuk di. Reboti Mohon, last kok sao, Patal Kanya nono bo last kok sao. Jodi se nongni dara twi chini Maharaj jekuno mungsa wngkhlai, Maharaj jekuno mungsa khlai Tipra hasteo hor chwngnai hor. Nok wansuk di. Nok tini Tipra Mothani against, tai Maharaj ni against, nwng Tipra Mothani against kok saka saka, kintu Maharaj ni against kok ta sadi, Maharaj ni against kok saka hwnkhlai nwng e Tipra hasteni, e Tipra hani nwng Tipra hano yakarwi ma thangnai. Nini jaga tongglak Tipra hao. Nwng iro tongnani belai kosto wngnai. Nwng Tipra Mothani against o kok saka saka, Maharaj ni against o kok ta sadi, Maharaj ni against o kok saka mane Tiprasani against o kok samani somman. Bini bagwi wansuk di, jodi se bwrwi rok bai nuksi bothoma di sini, nuksi bothoma Reboti, nuksi bothoma sini khlai siring khlai tong di. Bondo khlai di Maharaj ni against o kok samani, jodi nuksi bothoma siniya khlai. 28 tarigo phai di hatai kotoro nuksi bothoma sini rwnai nono. Patal Kanya, nwng bo jodi se nini bwsakni rignai bai khe keng, nini bwsakni risa bai khe keng, kengya siya hwnkhlai. 28 tarigo phai di hatai kotoro nono rignai bai khe keng, risa bai khe keng, nono sipuni sirinai. Bondo khlai di tini simi chini Maharaj ni against o kok samani, Tiprasani against o kok samani. Last kok sao nongno, aswkno.